Akpoka, shebi you dey go Stamford today? Na one of my senior man, Vitalis Evidence, money man. You no know am? He dey do Stamford today now for school, Immaculate Conception College. Na there we dey go. Everybody, na there we dey go. Then after every, we go go Mexico, go Mexico hotel. We go go there, go enjoy body. Continue. Wetin you dey drink? Oh boy. No be Sprite be this? I wan go hospital go do lab. Na my urine be that. Akpoka, you say? I say na my urine, na my piss wey I wan use go do lab for hospital be that. Na today wey I suppose go Vitalis Stamford go chop. Na your urine na I take start. Akpoka, na your Ayé mi, tèmi bá mi. Photo, no be juju be that.